An, jo mane ot kelangno atum jo, laso video upload ik-etlo jo, lake neli si ka-upload kali. Laso video abang ke. Labang neli si ka-upload kali de don atum. Labang ke mane ot hackers abang si ka-upload lo laso video abang. Non het lang ko la ka-upload ho di. Amatsi neli channel along lason, mo ot langno pine ason a-video upload det na pu aphansi FIR ta pidamlo. And dak Dokmoka Police Station along. And alo ta pale laplo, lasi alanglitum un-an e bor-i pon pu pusi nangpachini ponlo. Lasi don atum Jinu Vlogs nanglitum langbom a-channel ke mane hack etlo. Lapen neli channel sitame hack detlo. Lapen kadokave sitame neli ta un-an e bor-ipo laso a-channel kevanji aphan. Lapen neli YouTube team atum pen sitame neli kachingki bor-i ponlo. De laso a-channel kachevanji aphan. Lasi ning koilo pini abang ke, pini a-live kevang abang ke ning duk alamlo lapen kadokave dak ko-an e langsun kelang dam, ko-an e pachethangji pu Karbi Anglong atok ano. Lahai kepaklang ko-an lone chepaduk pon dolo lapen nanglitum cherap chetodun dolo laso channel along. Silver play button longlo ta income ta dolo sitame ne lahai aphan ke aphi alamlo. Je neli ha kecheng 2017 pen pini 2023 arni an. Ko-an e all Karbi Anglong neli ladak kaprek kaprek adim kahumri dam adim sitame nanglitum aphan lam ta ningje ingtungte detlo athe ning duk ting anlo. Athe Don marli atum, aphrangsi nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Pini alam arjan abang ke, pini vlogs le nanglitum aphan paklang ponji kali. Pini ning hontu alam si than pon nangsi nanglitum athengno neli vang nangkoklo, lapen te neli video bonai ngi tarji ding ulo. Tangte pini abang ke bonai do. Tame pini abang ke bonailo, tame pini abang ke nanglitum athengno neli ta ning hontu alam si nangchethan unji pu. Lapen ne neli ta ketheklong pen ning hontu dolo, lapen nanglitum ta theklongpo mene social media, Facebook, YouTube along ta theklongpo mene. Lapen neli ta theklonglo YouTube along ta. Lapen te chethan ponlo nang pini abang pathi-oji, ding-o ta kali. Lasi ning duk alam le chethan ponlo nang. Non lo neli ta theklonglo, nanglitum ta theklongpo mene. Alangli akehai Jinu Vlogs a-YouTube account komat tong hack pidetlo ne, ilitum chini unde. Lapen te alangli akehai Jinu Vlogs amethang mata kopuson tong kehack detlo ne pu amethang ta chemanghu set anlo. Lapen te alangli ning duk chepaklanglo, mane lam klar ta chepilo, Karbi Anglong arat kedo-an aphan ta lam klar chepilo, mate chepachinilo. Lapen ilitum ta thek-an longlo alangli lam klar kachepi, alangli kachethan ta. Neli ta chemanghu detlo, kopuson tong neli account nangkehack pidetlo ne, komat tong nangkehack pilo ne pu alangli chethanlo, lapen ilitum ta chinidunlo. Lapen te neli ta kethek-an long pen ta ning honduk pik anlo. Alangli lapu-an lo aning honduk kedo, alangli aning honduk kedo-ong, alangli aning ke-oi-ong ke choche yunje lapulo jo. Neli ta lapuson lo ning honduk dundetlo thek-an long pen. Lasi komat tong kehack pilo ne ilitum chinine, alangli akehai Jinu Vlogs amat alangli chechinine. Lapen te labangso a-YouTube account kehack pi abangphu ke lake ili Karbi hijan lason mai kali jibon. Komane bang akhei mate bang aso si alangli akehai Jinu Vlogs account kehack piji lapuson lo. Lapen te neli ta check damlo, neli ta check dam pen alangli Jinu Vlogs le kache-upload ta kali. Lapen a-video ta nine video alangli mate sirkep an a-video alangli che-upload ponlo. Lapen te a-video abang thi-o ka-upload abang mane minute 2 mate minute 3, minute 1 lapuson alangli upload ponchot. Hala hacker abangphu si ka-upload lo, alangli Jinu Vlogs le ka-upload ta kalilo. Hala hacker abangphu si alangli che-upload ponlo. Lapen te a-vlogs le ka-upload ta kali, a-video abang ta pu game a-video abang si ka-upload lo, neli ta check damlo. Lapen te check dam pen ta neli ta chinidetlo. Lake ili Karbi hijan e ka-upload ta kali, lake bang akhei jibon, bang akhei si ka-upload piji, lapen account ta bang akhei si kehack pu alangli Jinu Vlogs akehai ane. Lasi lapu-an lo jo alangli aning honduk kedo mate alangli aning ke-oi-ong lo, mane cho thekthe, jun thekthe, do thekthe, klem thekthe, dam thekthe, lapu-an lo jo alangli aning hon do kedo. Lasi nanglitum ta langdamtha, lapente langdam pen share pitha, lapen nanglitum ta ketheklong pen ta nanglitum ta nangning hon duk doji, lapen neli ta ketheklong pen ning hon duk dodetlo. Lasi pini a-video abang pading oji puke kali he, bang tame ning hon duk kachepaklang dun, lapen lo jo, lapu lo jo. Lasi nanglitum ta un-an ke langdam ta share pitha, alangli ta ning hon duk do, ning hon duk kedo onglo. Lapen alangli ko-an lone aning kacheparong, nonke aning oi se asonsi nangmandetlo. Alangli henlo first Karbi Anglong angbong pen, alangli henlo first. Ete la vlogs ahin pen ke alangli henlo keklem chenglo, lapente alangli alongsi ilitum ta mate non neli mate nanglitum ta alangli Jinu Vlogs alongsi ka ilitum follow dunlo, alangli keklem kedam aling ateng pensi ilitum lasonsi ilitum charli dunlo, mate ilitum follow dun pen ilitum labangso akehai Jinu Vlogs keklem kedam asonsi ilitum ta klem unlo, dam dunlo. Lasi ilitum un-an ke alangli ethan ponlo, ilitum aphan ta, ilitum ta charli dunlo, ilitum ta chini dunlo, lapuson pen lapuson, lapuson pen klem nangji, lapuson pen dam nangji pu ilitum alangli a-video langdun pen ilitum ta chini pen ilitum ta nonson isi alam, nonson neli ta vlogs video ta semar theklo, mate nanglitum ta la alangli along ka-follow dun pen alang nanglitum ta kachini ason do-o pu mene lapen lapuson jo mane do-o lo angton ilitum kachini dun alangli along ta. Alangli henlo YouTube along alangli henlo vlogs pen alangli henlo subscriber ta 100K kepleng cheng abangphu lo alangli akehai Jinu Vlogs henlo. Lasi ilitum support dunpiklo alangli ta, aning chethelo ilitum aphan ta. Lapen alangli ta kaike tame keklem kedam aling ta alangli ta aning cheparong pon khangsi alangli klem ponlo. Non pini arni abangke alangli kopai kaheno si puri loklo. Alangli lapu-an arni pen aning cheparong pen pini arni abangke alangli aning hon duk pensi do nanglo. Labangso YouTube account kehek pidet ajoine alangli lapu-an aning hon duk kedo. Lasi ilitum Karbi Anglong arat kedo-an atum mate jirpi jirpo atum kedo-an atum alangli Jinu Vlogs akehai aphan ilitum arnam hirjume hang pidun lonang. Lapen ilitum cherap chitodun lonang. Labangso YouTube icon alangli puthot amethang arideng mate amethang along kapachevanji aphan ilitum cherapdun lonang, chitodun lonang, lapente arnam along ahirjume hang pidun lonang. Lasi ilitum un-an ke cherap chitodun lonang ilitum Karbi Anglong arat kedo-an atum ta. Lapente kethe keding atum aphan ta choningridunlo, alangli akehai Jinu Vlogs aphan nanglitum rapdun tha. Lapente cherap chitodun pu pusi nanglitum Karbi Anglong along kethe keding atum aphan ta choningridunlo, neli cherap chitodun pu pusi nanglitum aning chethelo. Lasi pini abang neli pading-o ke kali. Lasi pini a-video abang amat pini lamarjan abang lapu-ansi neli kangton ponpo. Lasi nanglitum ta kadokave ta dome thakme, kurvangthu, kardom. Lapente mo next a-video abang le ilitum chetongthu pame lonang. Lasi nanglitum ta nangning ke-oi mene, neli ta nening ke-oilo. Lasi labang non a-video abang ilitum chetong long pame mene, lasonsi nangmanlo. Lasi mo next a-video abang le ilitum chingki chethan pame lonang, ning arong ning bohong pen ilitum chingki lonang, chethan lonang. Lasi lapu-ansi kangtonpo, lasi nanglitum dome thakme, kurvangthu, kardom.